Чӑваш наци музейӗ 97 ҫул тултарать. Паллӑ кун ячӗпе ӑна кашниех саламлама пултарӗ. Ҫакна валли экспозици пухӑмне харпӑр пурлӑх илсе килмелле. Тӗплӗнрех пирӗн корреспондент каласа кӑтартать. Наци музейӗ кашни ҫулах «Музее парнеле» акци ирттерет. Кӑҫал Чӑваш Республикин паллӑ фотокорреспондентӑн Владимир Красновӑн иккӗмӗш сыпӑкри тӑванӗ вӑратакан сехетсем парнелерӗ. Люди уходят. Ҫынсем пирӗн пурнӑҫа килеҫҫӗ те каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене ырӑпа асӑнас килет. Нумайӑшне ҫывӑх тӑвансем кӑна асра тытаҫҫӗ. Манӑн тетен Владимир Карсаковӑн ячӗ музей йӗркине ҫырӑнса юлма пултарни пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Ҫак парнесем йышӗнче чӑваш ҫыравҫин Аркадий Ӗҫхӗлӗн алӑпа ҫырнӑ ача-пӑча калавӗсем те пур. Вӗсене тӗкпе шӑрҫаланӑ. Кӑҫалхи экспонатсен шутне ӗмӗр каяллахи хаҫатсем пуянлатрӗҫ. 1967 ҫулта кӑларнӑ радиола вара чи кӑсӑклӑ япаласенчен пӗри пулса тӑчӗ. Музее парнеленӗскерсене кайран тӗрлӗ куравсенче усӑ курӗҫ. Унччен вӗсем усрав пӳлӗмӗсенче хӑйсен черетне кӗтӗҫ. Музей пухмачӗнче темӗн те пур. Кунта иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче усӑ курнӑ шӑл тасатмалли порошок та, Чӑваш Ен тата ҫӗршыв кун-ҫулӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсен япалисем те пур. Ҫак япалапа тӗслӗхрен Майя Костина парашютистка ӑмӑртнӑ. Музей парнеллӗ хӑнасене акци иртнӗ кунне кӑна мар, яланах хапӑл туса кӗтет. Тен, сирӗн те килте кӑсӑклӑ япаласем ахалех тусанланса выртаҫҫӗ. Шухӑшласа пӑхӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Александр Петров, Атнер Корсаков.